Estamos en Huachá, al otro lado, preparando la leña y preparando la cocina. Aquí vamos a hacer un rico ceviche. ¿Ceviche de qué vamos a hacer, primo Tolio? Champiñones. De champiñones. Puta que estos serranos se han apitucado, ya hacen ceviche de champiñones. Ya no hacen ceviche de mote, de tauri, esa vaina ya pasó. Estos son alpinistas de alta montaña. Allá está mi tío Perico buscando leña. Ya nuestra cocinita está prendiendo la fogata. Y para que los incrédulos vean que efectivamente hemos traído champiñones, acá está la evidencia. Pero más hemos traído la rica chela, la rubia, para uno para cada alpinista, que hemos llegado a 4.500 a 4.800 metros sobre el nivel del mar, que nos encontramos aquí en, ¿cómo dices que se llama, primo, este sitio? Huachá. Ah, su madre, este es un sitio que hemos venido con bastante sufrimiento. El problema es, no sé cómo Michi regresaré. Eso sí no lo sé. Así que eso es lo que estoy registrando. Acá mi tío Perico recordando su niñez y su juventud, cuando mi abuelo Sixto Penadillo le mandaba a buscar leña. Entonces se venía hasta Huachá a traer leña. ¿Ah? Conoce los pocos secretos de recoger leña. Yo solamente estoy recogiendo la información y el video, porque recoger leña no me enseñaron acá.